4e vision. Depuis le jour maudit de la fatale épreuve, les jours avaient coulé comme les flots du fleuve, insensibles et purs et rapides pour tous, au désert, excepté pour l'épouse et l'époux. Cédant avec douleur à Selma qui le brave, et pour sauver du moins les jours de son esclave, le vieux chef, vainement regrettant son trésor, avait livré Cédar pour esclave à Zebdor. Zebdor, plus puissant des enfants de sa race, convoitait sa mort pour régner à sa place. Pour arracher ce trait du cœur de Daïda, sous ses yeux vigilants le vieillard la garda. Il sépara Cédar de la tribu jalouse, l'éloigna pour jamais de l'ombre de l'épouse. Pour paître sur les monts les plus maigres troupeaux, on le relégua seul sur de mornes coteaux. Dévoré du soleil et séparé du monde, par des rocs escarpés, par le lit de l'onde, et de peur que l'esclave en ces lieux oublié ne rompit les 3 jougs dont il était lié, et, son dur exil franchissant la limite, ne s'approcha des bords que son tyran habite. Zebdor et ses 3 fils arrachèrent du sol un vieux tronc de palmier ouvert en parasol, et, comme on lie un bloc au coursier qu'on entrave, attachèrent ce poids aux jambes de l'esclave, de sorte qu'en traînant avec effort ses pas, l'arbre suivait sa trace et ne le quittait pas, ou que, pour traverser l'onde ou le précipice, il devait soulever l'instrument du supplice, et, pressant dans ses bras le palmier oppresseur, écrasé sous ce poids, marcher à sa sueur. Ainsi languissait-il de longs jours, seul au monde. Mais la nuit de la mort avait été féconde, l'épouse d'un instant que la honte et le deuil renfermaient dans son antre ainsi qu'en son cercueil, se couvrant de pudeur comme d'un triple voile, ne laissait voir ses yeux qu'au rayon de l'étoile. Ne montrant que la nuit sa touchante pâleur, comme une lys dont la lune épanouit la fleur, Daïda, du proscrit mystérieuse femme, d'un ange dans son souffle avait aspiré l'âme. Elle avait, de la mer éprouvant les langueurs, en son sein étonné senti battre 2 cœurs, et compris, à la fois affligé et ravi, qu'au fond de sa douleur germait une autre vie. Au 9e croissant de la lune d'été, sans témoin sur la mousse, elle avait enfanté, ainsi que la fleur double, en ces temps de prodige, de 2 fruits à la fois chargeait la même tige. 2 jumeaux souriants, gage d'un même amour, au même écrit de joie avaient reçu le jour, et de la vie offerte à leurs lèvres jumelles, sucer le double goutte à sa double mamelle. L'un était une fille, et l'autre était un fils, dont les premiers baisers sur leurs lèvres cueillis eurent rassasié son regard de leur charme, que ses yeux à son lait eurent mêlé leurs larmes, quand les eut nommés de 2 noms dans son cœur, l'un Sadir, l'autre Ella, disant joie et douleur. Pour dérober leur vie à l'ombre du mystère, au gouffre où l'on jetait les fruits de l'adultère, elle passa le fleuve à la nage 2 fois, chaque fois de l'un d'eux son cou portant le poids. Comme 2 lionceaux que la lionne abreuve, sont portés par leur mère à l'autre bord d'un fleuve. Puis les pressant, trempés et criant dans ses bras, le réchauffant du cœur et marchant à grands pas, se guidant pour trouver Cédar au sommet sombre, sur les mugissements des troupeaux dans les ombres, au pied de son époux elle avait déposé ce fruit tombé du cœur et de pleurs arrosés. Tiens, avait-elle dit, cache-les, leur presse, la mort les cueillerait jusque sous ma caresse. Pour leurs lèvres déjà tout mon semblant coulait, mais il faut que le roc s'arrose de mon lait, et que de ton troupeau la plus douce gazelle, écartant son petit, leur laisse sa mamelle. Oh Cédar, couvre-les la nuit sur tes genoux, abrite-les du cœur, car ils sont nés de nous. Aime-toi dans leurs yeux, car ils sont ton image. Revois-moi sur leur front, car ils ont mon visage. Déroblés à l'œil de leurs persécuteurs, je fuis, le jour m'épie, et s'ils me voient, je meurs. Que de ma vie encore ils boivent une goutte, que ne peuvent-ils d'un trait l'épuiser toute?
Cédar, Dieu de mon cœur, ils sont beaux comme toi. Pour qu'ils m'aiment aussi, dis, parle-leur de moi. Chaque brise des nuits qui souffle de la plaine vous portera l'amour dont ma tristesse est pleine. Et les posant à terre, et revenant 10 fois, elle reprit enfin sa course dans les bois, en couvrant de ses mains ses oreilles fermées, de peur d'entendre un cri de ses voix trop aimées, et de ne pouvoir plus s'arracher à l'amour. Avant que le vallon se colorât du jour, elle rentra furtive au seuil de ses alarmes, et la grotte 3 jours but son lait et ses larmes. Cédar, le cœur tremblant, y demeuré sans voix, regardait ses enfants sur la feuille des bois, et, cherchant dans leurs yeux l'image de leur mère, pleurait et souriait dans une ivresse amère, osant de ses mains d'homme à peine les toucher, comme un lion surpris que l'agneau vient lécher. Leur cri, le petit bras qui cherchait la mamelle, lui remuait le cœur. Il chercha la gazelle qui, dans la même nuit, sur l'herbe avait mis bas, éleva tour à tour les jumeaux sur son bras. Au pied gonflé de lait, il suspendit leurs lèvres, comme un berger qui tient par la corne sa chèvre, pendant qu'entre ses pieds les chevreaux nouveau-nés pressent les mamelons vers leur bouche inclinée. Quand ils eurent trompé cet instinct de la mère, ensemble il les coucha sur la molle fougère, et, versant du genou leur doux et court sommeil, rappela chaque fois leur nourrice au réveil. Déjà, son petit, par ses dards séparés, la gazelle accourait leur voix altérée, et pendant qu'à flot blanc sa mamelle coulait, sa langue essuyait leur menton teint de lait. Ainsi, grâce à l'instinct de la douce nature, les fruits tombés du nid trouvaient leur nourriture, et l'esclave, nourrice et mère tour à tour, leur refaisait un nid couvé par son amour. Ah, c'était la saison où, l'herbe étant fanée, les familles comptaient les troupeaux de l'année. Sebdor dit à ses fils, « Voici le jour, montons, pour voir si nos chameaux, nos brebis, nos moutons, ce rebut des troupeaux que le géant fait paître, se sont multipliés loin du bâton du maître. » Pour demander compte à l'esclave frappé, de l'agneau mort de soif ou du bouc échappé. Et les fils, irrités d'avance, le suivirent. Au sommet parvenu, avec surprise, ils virent les maigres animaux à ses dards confiés, broutés autour de lui gras et multipliés. Sebdor s'assit à l'ombre, aux marges des fontaines, admirant ces chameaux qu'il comptait par centaines. Il fit signe à Cédar, debout et sans appui, de les faire descendre et boire devant lui, afin qu'il pût de près les voir et les connaître. Cédar, tremblant d'effroi, comprend l'ordre du maître. De sa lèvre renflée, il approche à l'instant une corne qu'un buffle a brisée en luttant. Il essouffle le vent de sa bruyante haleine, que l'écho fait vibrer sur les monts et la plaine. Les troupeaux altérés comprennent cette voix, sortent de tous côtés des profondeurs des bois. Au bord de la fontaine, ils viennent à la file. Sebdor suit, en comptant, leurs lignes qui défilent, pendant que l'agneau broute ou que l'onagre boit. Il les nomme à ses fils, il les montre du doigt. Il flatte des regards les chevreaux qui bondissent. Il mesure en espoir les petits qui grandissent. Son regard, satisfait, pour ses dards s'adoucit. Mais déjà des troupeaux la foule s'éclaircit. L'éléphant, dont la trompe en jouant brise l'arbre, vient le premier, le vent, comme un pilier de marbre, ses pieds dont chaque trace au sol s'approfondit. L'élan, dont le sabot de roc en roc bondit, la biche vagabonde ou l'errante gazelle, qui n'entend que d'en haut la corne qui l'appelle, viennent, de loin en loin, du bassin écoulé, sous l'ombre de Sebdor, boire le fond troublé. À la fin du troupeau dont le conte s'achève, du malheureux Cédar la terreur se soulève. Lorsque sur la montagne, en entendant marcher, il avait aperçu ses tyrans s'approcher, redoutant, mais trop tard, leur visite imprévue, pour sauver les jumeaux dérobés à leur vue. À peine, près de lui, les avait-il cachés, sous de larges rameaux, au bas arrachés. Tremblant qu'un pied distrait ne tombât sur leur couche, qu'un cri de leur soif ne sortit de leur bouche. Mais les enfants dormaient au verdoyant berceau,
sans même en soulever de leur souffle l'arceau. Et Zèbre d'Or se levait déjà pour redescendre, quand derrière la branche un bruit se fait entendre. Des gazelles, c'était le bondissant troupeau, qui descendait des monts et venait humer l'eau. Leur groupe gracieux lèche l'onde qui coule, une seule en fleurant s'écarte de la foule. Inquiète et rétive, elle semble chercher ces petits qu'elle rêve et qu'elle veut lécher. Cédar, pâle et tremblant, vainement la rappelle. Sourde au cri du pasteur, la rapide gazelle, fouillant l'herbe profonde avec son long museau, découvre les enfants dans leur nid de roseaux. Le couple vagissant à demi se réveille. Les pasteurs confondus contemplent la merveille. Et Cédar, fléchissant au trouble de son cœur, tombe comme frappé d'un coup intérieur. Cependant les bergers, longtemps penchés à terre, lèvent leurs mains au ciel, parlent avec mystère. Tout en si ces enfants sont des êtres humains, ils les tournent sur l'herbe avec leurs rudes mains. De l'horreur au respect, leur œil longtemps hésite, comme près d'un serpent dont le tronçon palpite. Mais Zèbre d'Or, à l'œil dur, au cœur plus affermi, dans ses bras, à la fin, prend le couple endormi, et levant à la fois le nid avec la branche, dans les feuilles couchées, les porte sur sa hanche. Tous le suivent, laissant à terre au fond des bois, l'esclave évanoui, sans regard et sans voix. Pour répandre avant eux l'étonnante nouvelle, on dirait que le vent leur a prêté son aile. À peine de leur honte ont-ils touché le bord, que toute la tribu de ces demeures sort. On vole au-devant d'eux, on les suit, on les presse. Sur ses pieds, pour les voir, l'enfant même se dresse. Un cercle palpitant les ondulations, les lasse à la fois d'interrogations. Les mères à l'envie, de leurs mains curieuses, lèvent furtivement la cante éleilleuse. Sur la grève du fleuve, au bord vaseux de l'eau, on dépose à leurs pieds le délicat fardeau. Jusque dans le flot bleu, dont l'écume le mouille, des femmes, des enfants, la foule s'agenouille. Pour ce couple innocent qui palpite à leurs pieds, leur surprise bientôt se change en pitié. Elles tendent les bras à ces mains qui leur tendent, aux mamelles déjà des mères les suspendent. Et s'enviant des yeux les jumeaux à nourrir, les disputent au sein qu'ils sont prêts à tarir. Mais Zèbre d'Or, arrachant les enfants à ses mères, et les apostrophant d'invectives amères, « Créatures de lait et de pleurs, leur dit-il, qu'un enfant de 2 nuits mènerait par un fil, l'âge qui n'avait rien dans la tête, à toute heure, que de l'eau pour pleurer avec tout ce qui pleure. Laissez vos maîtres seuls décider de leur sort, et, s'ils doivent mourir, n'allaitez pas la mort. Savez-vous quel forfait ou quel monstre peut-être les a conçus dans l'ombre et leur a donné l'être? Aveugle, savez-vous si vous ne donnez pas le lait sacré de l'homme aux scorpions sous vos pas, si ces serpents cachés sous des formes humaines n'empoisonneront pas votre sein de leur haine? Et si vous n'allez pas réchauffer d'un baiser la tête du géant qui doit vous écraser? Puis, les chassant du geste et s'adressant aux hommes, « Dieu, parlez-nous, dit-il, dans le doute où nous sommes. Les brutes du désert, ces enfants, vils rebuts, sont-ils pour notre perte ou pour notre salut? Où les ai-je trouvés? Sous les pieds de l'esclave, d'un ennemi captif qui nous hait, qui nous brave? D'où les a-t-il reçus? Des démons ou des dieux? Pourquoi les cachait-il sous l'herbe à tous les yeux? Pourquoi nourrissait-il leur venimeuse engeance? Est-ce pour notre perte, ou bien pour sa vengeance? N'est-ce pas des géants, quelques germes conçus, qui devaient sous ses yeux grandir à notre insu, pour égorger un jour la tribu tout entière? Non, qu'ils meurent avant, écrasés sur la pierre, que leur honte pour là leur prodigue son eau. Noyons nos ennemis jusque dans leur berceau. Oui, qu'ils meurent, cria d'un même instant la foule. Tout mal loin de nous avec leur corps s'écoule. Des femmes sur nos fronts retombent la pitié. Mais Zèbre d'Or, à ses cris, poussant avec le pied le berceau, les enfants dans le courant de l'onde, comme on balaye au fleuve un nid de bêtes immondes, de la vague à l'instant la cante se remplit.
le couple dormant s'enfonça dans son lit. On n'entendit qu'un cri de 1000 voix émues, éclater de la foule et voler jusqu'aux nues. On voyait 1000 bras tendus suivre du doigt le berceau disparu dans le fatal endroit. Quand, plus prompte que l'œil qui suit une pensée, du sommet d'un rocher une femme est lancée, le courant profond plonge 2 fois soudain et revient chaque fois en enfant en la main. Daïda, s'écria la foule, c'était elle qui, sous l'horrible poids d'une angoisse mortelle, au bruit de ce forfait, par son cœur entendu, était sortie au jour à ses pas défendus. Et non loin de Zebdor, par un arbre caché, à chaque mot de lui l'âme au corps arraché, avait vu repousser ses enfants dans le flot, et s'était dans le gouffre élancé aussitôt. Elle en sortit soudain, par le peuple escorté, sur la rive où de l'eau le cours l'avait porté, et couvrant de baisers, à genoux, sur le bord, ses enfants, du regard disputé à la mort, elle leur réchauffait le corps de son haleine, comme une brebis chauffe un agneau sous sa laine. Et les faisant sourire, elle leur souriait, et de ses longs cheveux, elle les essuyait. Puis, voyant tout à coup la foule rassemblée, et comme du néant au monde rappelé, elle jeta du cœur un si terrible cri, que chaque cœur de mère en fut tout attendri. Et levant ses jumeaux au-dessus de sa tête, comme on élève un signe au peuple qui s'arrête, ou comme on montre au ciel un sang qui fume encore, en adjurant la foule, au devant de Zebdor, elle courut, semblable à la biche forcée, qui revient au chasseur dont le coup l'a blessé. Mais debout devant lui, peuple, dit-elle, et toi, lâche égorgeur d'agneau, ces enfants sont à moi. Frappez ce saint coupable, et laissez-leur la vie. Est-ce sur l'innocent que le crime s'expie? Peuple, c'est votre sang qui coule dans le leur. Remontez à sa source, ils l'ont pris dans mon cœur. Vengez-vous, j'ai trompé votre reine jalouse. Ils sont fils de Cédar, et je suis son épouse. Par sang crie la foi, un cri multiplié, en exécration transforme la pitié. Surprise et d'horreur, Zebdor a fait un geste. On détourne les yeux comme d'un lieu funeste. Daïda, qui les voit pas à pas s'écarter, s'efforce de les joindre et de les arrêter, et pressant les jumeaux d'un bras sur sa mamelle, comme pour les rentrer, les cacher en elle, déchirant aux cailloux ses genoux et ses flancs, les cheveux de poussière et d'ondes ruisselants, collés contre son corps comme un voile qu'on trempe. S'appuyant d'une main sur le sol, elle rampe. De sa lèvre de marbre, elle cherche à presser. Chaque pied tour à tour prend à la repousser. Devant elle, partout la foule se disperse. Sur son cou suppliant, sa tête se renverse. Elle fond en sanglots. Elle joint ses 2 mains. Adjure par leur nom ses frères inhumains. De sa mère à ses sœurs, sur ses genoux se traîne. N'est-il donc parmi vous aucune qui les prenne? Femmes, vos seins remplis laisseront-ils mourir ces bouches que l'hyène aurait voulu nourrir? Oh, prenez-moi, frappez, qu'à vos seins je les vois. Mère, je l'ai pour eux, et je meurs avec joie. Mais les mères fuyaient et détournaient les yeux de ces fils de l'esclave à leur race odieux. Femme, vierge, enfant et Selma la première, lui jetaient sur le front l'opprobre et la poussière. Tous les mots qu'en passant leur bouche lui disaient, comme d'autant de coups de pierre l'écrasaient, et des supplices affreux que leur fureur devance, avec ses fils maudits la lapidaient d'avance. Enfin, quelque part le cercle se forma, et le conseil jugea la fille de Selma. À mourir pour sa honte, elle fut condamnée, avec l'indigne époux qui l'avait profanée, et les coupables fruits de leur infâme amour, dont l'existence impie offenserait le jour. Seulement, en faveur de ce vieux roi, son père, on changea le supplice et non pas la colère, et, de peur que son sang ne tachât quelques mains, elle fut dévouée à la tour de la faim. C'était une prison, une tombe vivante, que l'on formait de boue et de pierres mouvantes,
et que l'on élevait comme une large tour, sans toit et sans fenêtre, et sans issue autour, de sorte qu'enfermé dans cette ombre profonde, ce haut mur séparait le coupable du monde, et que les dieux du ciel, qui seuls voyaient son sort, ne pouvaient accuser personne de sa mort. On condamna Cédar à périr dans leur honte, de la mort la plus vile et surtout la plus prompte. Et les tendres jumeaux du fleuve préservés, aux lions du désert restèrent réservés. À peine a retenti la fatale sentence, qu'à la mort de Cédar le peuple entier s'élance. Sur le sol, sans haleine, on le trouve étendu, comme frappé d'un coup, de plus haut descendu. La foule, qui le voit sans couleur et sans vie, croit que les yeux vengeurs ont foudroyé l'impie. L'insulte du pied se corse en mouvement, puis, traînant au bord de leur honte écumant, près d'un gouffre le fleuve, au fond d'une vallée, gonflait en tourbillon son onde amoncelée, sans même détacher le tronc d'arbre du corps, dans l'abîme de l'onde dont le pouce déborde. Mille imprécations suivent l'homme qui tombe, et le voile d'écume a recouvert sa tombe. Comme un tigre qu'un meurtre altère encore de sang, pour ses crimes animés le peuple redescend. On arrache du sein de la mourante mère les fruits de son amour que son étreinte serre. Tout le peuple, au travail à grands cris s'excitant, trace l'affreuse tour qu'il bâtit à l'instant. On vide de cailloux le lit de la rivière. À la maison de mort, chacun roule sa pierre. Chacun veut à l'envie que le chef inhumain dans l'expiation reconnaisse sa main. Autour de Daïda, dans son sépulcre assise, déjà les blocs montaient assises sur assises. Son âme, à demi morte, entendait retentir les pieds du tombeau qui devait l'engloutir. Ainsi que la victime au couteau s'abandonne, ses yeux, fixés au sol, n'imploraient plus personne. Son front lourd sur son sein tombait de tout son poids. Son visage glacé se cachait dans ses doigts, et l'ondulation des cheveux sur la mousse, son cœur qui battait marquait chaque secousse. Elle semblait avoir accepté son cercueil, mais quand, baissant les mains, elle vit d'un coup d'œil l'enceinte du rocher montant pour sa torture, de ses frères bientôt dépassé la ceinture, comme un homme endormi qu'une vipère mord, elle bondit de terre avec un cri de mort. Elle tendit ses bras tout chargés de prières aux femmes des tribus assises près des pierres. « Oh, dit-elle, arrêtez, arrêtez un moment avant de refermer ce fatal monument. Oh ma mère, oh mes sœurs, ô frères de ma race, à mes derniers soupirs accordez une grâce. Laissez une fenêtre étroite à cette tour, non pour que dans ma nuit il entre un peu de jour. J'ai honte du soleil et je hais la lumière, mais pour que, si ma mort ne vient pas la première, je puisse voir encore et du sein allaiter ces deux bouches d'enfants qui cherchent à téter, afin que de leur mort mon lait retarde l'heure, et qu'ils vivent du moins jusqu'à ce que je meure. Oh, ne les sevrez pas du moins avant ma mort. Oh, pendant que leur coupe est pleine jusqu'au bord, laissez-moi jusqu'au fond la leur répandre toute. Qu'ils ne tombent de soif qu'à la dernière goutte. Elle se tut, ses mains palpitaient. À ce cri, des mères de faillir le cœur fut attendri. Le fruit qu'elle portait s'y mit dans leur entraille. Elles firent laisser une fente aux murailles, première d'apporter les enfants. Et la tour monta de pierre en pierre et rétrécit le jour. La foule, s'éloignant de la prison mortelle, en malédiction se répandit sur elle. Daïda bientôt n'entendit d'autre bruit que le courant du fleuve et le vent de la nuit. Semblable en son instinct à la biche sauvage qui, les jours et les nuits, fait le tour de sa cage, fleurant les barreaux qui captivent ses pas, sous le poil de ses flancs ne s'élargiront pas. Elle tourna longtemps autour de l'édifice, cherchant avec les mains au mur un interstice, se meurtrissant le sein aux angles du rocher, et de ses doigts saignants cherchant à s'accrocher. Mais les murs à ses mains ne donnaient point de prise, il ne laissait filtrer dedans ni jour ni brise,
et comme enseveli au bas d'un puits profond, chaque effort pour monter la replonger au fond. Las de tant d'efforts, sa force enfin succombe. La paix du désespoir descendit dans sa tombe. Elle s'assit à terre, appuyée à sa tour. Mourir, dit-elle, ainsi, pour une heure d'amour. Ah ouais, mourir 100 fois. C'est d'art, œil de mon âme. Mourir 100 fois ici, puisque je meurs, ta femme. Que 1000 tours de faim montent, croulent sur moi, avant que Daïda rougisse d'être à toi. Avant que ma douleur se répande, ô ma vie, de ce crime d'amour que leur haine m'envie. Qu'ils exècrent ton nom, je l'adore au cercueil. Mon supplice et ma foi, ma honte et mon orgueil. Aujourd'hui, sous mes pieds, que ma tombe se creuse. C'est d'art, mourir pour toi, c'est plus que vivre heureuse. Ô mort, que tardes-tu? Viens, viens nous réunir. Comme des pas d'amant, je t'écoute venir. Et puis, tout attentive, elle écoutait en elle si la soif de sa lèvre était bientôt mortelle, ou bien si de la faim la dernière langueur ne se trahissait pas au battement du cœur. Mais en ces premiers temps d'une forte nature, notre vigueur longtemps vivait sans nourriture. Et la jeune victime, interrogeant en vain, ne ressentait encore ni la soif ni la faim. Mais les sens soutenus de tendresse et d'alarme, pour prolonger sa vie, elle buvait ses larmes. Les étoiles du soir qui passaient tour à tour dans le pan bleu du ciel qui laissait voir la tour, la virent de là-haut en traversant l'espace, dans la même attitude et dans la même place, aux pierres de la tour les membres appuyés, les mains jointes tombant sur ses genoux pliés. Quand sur le blanc du ciel le jour revint éclore, l'alouette en montant lui gazouilla l'aurore. Les noires hirondelles au plumage d'azur parut se percha sur le faîte du mur. Au bloc, en tournoyant, elle froissa son aile et sur un plat rebord se posa tout près d'elle. Daïda soupira, compatissant oiseau qui descend pour me voir dans mon morne tombeau. Ne les as-tu pas vus, dis-moi, couchés par terre comme des œufs brisés, mes deux petits sans mère? Riait-il? Pleurait-il? Me tendait-il les bras? Ne vas-tu pas les voir quand tu remonteras? N'as-tu pas vu, dis-moi, du bord où tu t'abreuves, le beau corps de Cédar roulé dans l'eau des fleuves? Ah, dis-lui que je vais le rejoindre bientôt. L'amour ne va-t-il pas plus vite que le flot? Que tiens-tu dans ton bec, oiseau qui me console? Est-ce un brin de la mousse? Est-ce un cheveu des saules? Oh, sur son front flottant, dis-moi, n'as-tu pas pris un de ces cheveux d'or pour coucher tes petits? Ah, laisse-moi tomber ce fil que je t'envie, un cheveu de sa tête, un rayon de sa vie, un débris de sa mort, oiseau, laisse-le-moi. Je n'ai que ce cheveu, les forêts sont à toi. Mais son geste et sa voix effrayant l'hirondelle, l'oiseau vers le sommet remonta d'un coup d'aile, et de son désespoir le cri fit envoler le seul être de Dieu qui vint la consoler. Ce dernier commerce, elle perdit les charmes, et son œil assoupi se ferma dans les larmes. En songe, quelque temps son âme sommeilla, comme un coup dans le cœur, un cri la réveilla. C'était ce cri de soif, insensible à l'oreille, mais auquel dans la nuit une mère s'éveille. Ces pauvres petits, le doux vagissement, qui venaient à sa mort demander l'aliment. Deux filles de Zebda, étonnant par la hanche, l'étendaient par la fente à sa mamelle blanche, tandis que Daïda, dont le cœur ruisselait, en les lavant de pleurs, les abreuvait de lait. Buvez, mes blancs agneaux, bois, ma blanche colombe, buvez l'eau de mon cœur qui coule de la tombe. Pressez ainsi, pressez des lèvres, de la main, cette source d'amour qui va tarir la faim, que ne peut d'un seul trait votre bouche assouvie. Épuisez tout mon sang avec toute ma vie, et que ne tombez-vous des mamelles sevrées, comme deux enfants morts, par la grappe enivrée. Oh, que vous aurez soif lorsque je serai morte.
Oh, ne souriez pas, ou bien qu'on vous remporte. J'ai pu vous voir mourir, oui, mais je n'ai pu voir la mort sourire ainsi dans vos yeux sans espoir. En leur parlant ici, ses deux mains convulsives pressaient contre son sein ses deux têtes naïves, semaient de longs baisers qu'entrecoupaient ses pleurs, leurs lèvres de corail, leurs yeux, leurs joues en fleurs, enlaçaient à son cou leurs bras pour les suspendre, imprimaient ses doigts blancs sur leur peau rose et tendre, se miraient dans leurs yeux comme dans un miroir, fermaient les siens d'horreur, les rouvraient pour les voir, tandis que les enfants que sa chaste mamelle attirait tour à tour et repoussait loin d'elle, prenant ses faux transports et ses pleurs pour des jeux, riait en se jouant entre ses longs cheveux. Quand du breuvage amer la source fut tarie, ces filles, sans pitié pour la voix qui les prit, portèrent les jumeaux dormants les tribus, comme l'on trouble l'eau quand les agneaux ont bu. Daïda, du regard poursuivant chaque femme qui semblait emporter une part de son âme, du geste leur parla tant qu'elle put les voir. 3 fois dans la journée ils têtèrent. Le soir, quand les femmes du chef vinrent vers la fenêtre, elles ne virent plus Daïda reparaître. Leur voix, pour l'avertir, l'appela dans la tour. Une mourante voix en sortit à son tour. Ses jambes, fléchissant sous l'angoisse mortelle, ne pouvaient plus du sol se déplier sous elle. Au cri de ses petits, elle fit un effort, mais l'élan de son cœur ne put lever la mort. Elle retomba faible aux pieds noirs des murailles. Ah, par les fruits vivants ou morts de vos entrailles, dit-elle en élevant encore un peu la voix, par l'eau que vous buvez, par les pleurs que je bois, passez-moi les agneaux par l'étroite ouverture, que je leur donne encore un jour leur nourriture. Le lait de ma mamelle à leur cri monte et sort, il coulerait peut-être encore après ma mort. Oh, ne m'enviez pas cette joie éphémère, laissez-les dans mes bras expirer sur leur mère. Au lieu des lionceaux, ce sera le vautour qui viendra dépecer leurs membres dans ma tour. Et les femmes, pensant au jour où l'on enfante, glissèrent en pleurant les petits dans la fente. Daïda les reçut en élevant la main, et la nuit descendit noire sur le chemin.